Amajlije, kamene, magaze. Od svih dragih, milih ljudi na ovom svetu, u amanet mi nešto osta. A najviše od moje drage, najdraže voljene none stare, moje none sa očeve strane. Sa njom sam provodio nevine, sanjive dečačke dane. Od nje sam učio sve životne klopke i neočekivane zamke, provedene u dugim razgovorima ispred naše kamene kuće, zelenom mahovinom obrasle u idiličnoj harmoniji protkane. Kad sam bio uplašen, njoj sam trčao u naručje, kao srni radoznalo lane. Umornu glavu sam joj polagao na meko rame. Slušao njenog srca spore otkućaje i celim svojim telom, bićem, sa nonom zajedno sam leteo i lebdeo pravo pod plave putujuće oblake. Kao begunac u norinim njedrima tražio sam pomoć i jatake. Kad sam iz igri sa dečacima iz naše mahale poražen dolazio kući razbijene glave. Da budem u njenim očima važan, hvalio sam se noni nestašnim skokovima sa mahalskih ćuprija u vode bistre, prozirne, hladne i suncem obasjane. Krila me je vešto i snalažljivo od očevih potraga, od majčinih pretjeći i glasnih dozivanja i povika. Krila me je pod dugom suknjom, nošnjom svojih davnih predaka, obojenom sa šarenim vezovima, koji su nekada u njenom rodnom kraju zvali suknjom zavodnicom, vekovima i vekovima. Tugu, osmehe i suze radosnice ispred naše kamene kuće upijali su grozdovi vinove loze, belog vina žilavke. Pričale su se u bašti ženske priče sa dalekih morskih obala, uz vetar južni, uz vetar zaborava, najdraže moje sefarske jevrejke. Kogod je navraćao našu avliju, nije odlazio bez noninog malog, skromnog, ali vrednog poklona i milošte. Svi su kao začarani slušali njene besede, izgovorene promuklim glasom od dima zapaljene motane cigare, na samom vrhu njene oratorske ekstaze. Često su gosti pri odlasku zaboravljali svoje šešire, marame, tašne i za obrezivanja voće oštre makaze. Majčine ženske suze i probleme lečila je ona, davajući joj da popije čašu belog košer vina i tiho joj pevušila pesme ladino iz njenog uvijek spominjanog rodnog Portugala. Pušila je strasno. Zajedno smo motali dobri stari hercegovački duvan u cigare, devojčicama iz naše jevrejske mahale čitala je ljubavne romane. U nedaćama tešila nas je čudnim rečima obećanja i nade, rečima što liče na vrata bez kvake, rečima utehe. Biće sve dobro, mila. Biće sve dobro, mila, draga deco. Dolaze novi dani, dolaze nove napake. U magazin naše kamene kuće čuvala je ona svoje samo njoj poznate tajne. Meni i deci iz komšijskih avlija donosila je bombone i dugačke šećerlame. Kao svako znatiželjno dete pratio sam njene spore odlaske pred drvena vrata magaze, pod velom tajne, misterije,
odlazeći u prizemlje kuće, koračala je sporo, umorno, bez imalo vere i životne snage. Kroz vrata ulazila je unazad, za okrenute glave. Da li je to bilo iz nekog poštovanja, ne znam, ali vidio sam je mnogo tužnu i bez trunka bilo kakve životne nade. Ispod duge suknje s grčenim prstima vadila je dugi crni ključ leptiraste glave, sav zahrđao od vlage i omore još u prošlosti davno iskovane. Sakriven, gledao sam je kroz mali prozor u obliku vaze. Vidio sam tad prvi put unutrašnjost strogo čuvane magaze, u nejasnom ritualu njene tajne. Iz kutija drvenih, ručno izrezbarenih, vadila je sa suzama razne majlije, srebrne novčiće, koje je meni namenila u amanet. Tog svetog oktobarskog jesenjeg dana, meseca Tišrija, na naš veliki praznik Sukot, kad se cedilo ulje maslinovo od komina iz plavih noninih očiju, izvirala je neka čudna, beskrajno zamišljena tmina. Držala me nežno za ruku, dlanovima mekim kao od pamuka, pevušila je neku pesmu nerazgovetnu, bez imalo života, u senci svojoj sa modrim usnama, poljubile prsten srebrni, što je na vrhu bio roza kameni. Umrla je, samo je zaspala. U mojoj boli i neispričanoj tuzi nestao je tog dana moj nevini dečački svet. Sa njom otišao je moj anđeo čuvar, moj oreol, sa mojom nonom i njenom glavom samrtnoj, spuštenoj na orahov sto. Na glavi, u marami zelenoj, izgledala je kao zadovoljni, tek nikli procvali cvet. Lica i usana nasmejani. Te jeseni gospodnje otišle zauvek na onaj bolji, neiskvareni svet. Meni je pripala obaveza i čast da nad njenom uplakanom rakom prvi stavim kamenčić oblast na njen večni krevet, te sad mirno spava i počiva obučena u crni meki plašt. I sad, posle mnogo proteklih godina, vidim je kako se vraća u svoj rodni kraj, u svoj zavičaj, svojoj majci u čvrste zagrljaj. Majci što pod belom svećom tiho peva pesmu i molitvu Bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Salvador. Bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Salvador. U prevodu sa ladino jezika, mešavine špansko-hebrejskog jezika, znači blagosiljam svog gospodara, blagoslovi našeg spasitelja.